Ӕхсӕнадон организацийы рабадт уагъта Федерацийы ногӕвзӕрст президент Зассеты Мираб. Уый ӕрӕныхас райдыдта уымӕй, ӕмӕ алчидӕр йӕхирдыгӕй фарс йӕ хайбавӕрд кӕй хъуамӕ бахӕсса волейболы размӕцыдмӕ. В этом зале собралось столько любителей волейбола. Это самое, наверное, красноречивое подтверждение того, что Федерация волейбола и волейбол, как один из самых популярных и самых массовых видов спорта, любимых в нашей республике, он должен быть возрожден. Уый фӕстӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иуыс ӕмырӕй алӕугӕ ссардтой Хуссар Ирыстоны волейболӕй хъазӕг спортсментӕй йӕ царды чи ахицӕн, уыдон рухс нӕмттӕ. Рабадты хайадисджытӕ фыццаг рады райстой федерацийы устав, уый фӕстӕ сывзӕрстой правленийы уӕнгтӕ, уӕмуӕдзӕсты 11 адӕймаджы: Тасойты Игорь, Дзугаты Къоста, Чилӕхсаты Алик, Джиоты Алик, Бестауты Светлана, Гатыгкоты Алик, Плиты Инал, Тарас Тарасов, Наталья Костюченко, Бикойты Жанна ӕмӕ Хуыбецты Инга. Федерацийы президенты хӕдивӕг ссис ӕвзонг тренер Кокойты Эдуард. Банысангонд куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ма уымӕ ис экономисты ахуырад дӕр. Ист ӕрцыд уынаффӕ паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ бахатын, цӕмӕй ахӕм кадджын специалисттӕ куыд Гӕззаты Дзантемыр ӕмӕ Тыбылты Таймуразӕн лӕвӕрд ӕрцӕуа Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт тренеры кадджын нӕмттӕ. Дарддӕр дзы ӕрцыд волейболы размӕцыды тыххӕй, фыццаг рады цахӕм къахдзӕфтӕ хъӕуы райсын, уыдон тыххӕй. Уый фӕдыл ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иууылдӕр ӕвдыстой стыр тырнындзинад сӕ уарзон спорты хуызы размӕцыдмӕ сӕ хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй. То, что я сегодня видел, это меня очень обрадовало. Я считаю старых представителей, взрослых представителей волейбола Южной Осетии. И в свое время наши ребята занимали ведущие места Советской Республики Грузии. И сегодня вот все собрались, это старые волейболисты, те, которые любят волейбол. И мы решили открыть федерацию волейбола. Это необходимо, ибо вот сегодня и завтра мы должны участвовать во всех мероприятиях, которые проводятся не только в нашей республике, но и в Северной Осетии и Северном Кавказе. Я думаю, что у нас это получится. Рабадты хайадисджыты бафӕндыд уӕнгон бахастытӕ фидын, цӕмӕй уыдонӕй спайда кӕной волейболы размӕцыды тыххӕй. Уыдон фидарӕй уырны, кӕсын бантысдзӕн волейбол сӕндидзын кӕнын. Учитывая то великое прошлое, волейбольное прошлое, и ту плеяду волейболистов, которая у нас была, и тот потенциал, который сегодня видит человек невооруженным глазом, идя по улицам. И сегодняшнее собрание с таким энтузиазмом, с таким подходом, с поддержкой государства, я думаю, у нас волейбол не то что возродится, он начнет процветать. Сегодня у нас больше условий, больше спортивных залов, у нас больше энтузиастов стало, у нас больше болельщиков волейбола стало. Волейболы федерацийы президент Зассеты Мираб райгондӕй баззад рабадты фӕстиуджытӕй, зӕгъгӕ, ӕрӕмбырдуӕвджытӕй алчидӕр цӕттӕ у волейболы размӕцыдмӕ йӕ хайбавӕрд бахӕссын. Я с огромным оптимизмом смотрю в будущее. С тем я сегодня видел горящие глаза ветеранов, людей, с которыми мы играли давно когда-то, которые играли до меня и после меня. Здесь собрались люди, которые готовы днем и ночью делать что-то для возрождения осетинского волейбола. Зассеты Мирабы хъуыдымӕ гӕсгӕ бирӕ кусын хъӕуы районты цӕрӕг фӕсивӕдимӕ. Первоначально мы думаем начать работу с районами нашими, потому что Квайса всегда была выдающаяся команда волейбольная, в поселке Дзау всегда была великолепная команда, Знаур всегда был представлен очень хорошей командой. И также вот Дменис, Громта. Это такие ребята бывали, что они потом, уезжая отсюда, играя где-то там, в университетских командах и в этих Северной Осетии, они вызывали восторг. Поэтому мы думаем с ними начать работу, чтобы мы смогли собрать, вычленить из общей, так сказать, с этой детей одаренных. Зассеты Мираб волейболӕй хъазын райдыдта ӕвдӕм къласы. Уӕд Хуссар Ирыстоны ӕмбырдгонд командӕйы уӕнг куыд загъта, афтӕмӕй волейболӕй иу хатт чи ахъазы, уый цӕргӕ-цӕрӕнбонтӕм бауарзы спорты ацы хуыз.